Es ist wirklich so, dass im Alter eine gewisse Ruhe dazukommt. Viele Sachen, die passieren auf dem Platz, hast du einfach schon mal ähnlich erlebt. Jeder Fehler wird noch mehr ausgenutzt als vielleicht sonst.